Barê hewe çi tişt in gelî xweş mirova? Emîran got kevlan in. Kevlê tirîviya û qurbeşka. Kevlê kîviya û kevrîşka. Gemiyeka can e, belê pa xudanê wê kî ye? Xudanê wê mirovekê gelekê navdar e. Belê ew jî Stîvanî Milyanîvîç e. Leskendê! Leskendê! Zîbin barken! Dê zîbin pîçeka dî xwe biwestînin direng e. Demê bêhnvedana nîvro ye. Werin firavînê bixwin. Babê me hat. Kiçit min ê çav. Xweştiviyet babê xwe. Sobayê spêdê dê gemiya min bi rê kevî û dê çîte welatê biyaniyan, welatên dîr. Vêca ez nizanim dê kengî ji vê wexerê zivirim babo. Vêca wesiyeta min li hewe hîn hemî pêk ve bi xweşî bijîn. Baş e babo û demê ez zivirime ve ez ê gelek diyariyat gel xwe înim ji hemî renga. Hemî jî ew yê tewe bivê. Gerdêliya babo, tu kiça min ya mezin î. Berî hemiyan tu daxwaza xwe bêje. Bab, min tendeka serê te diye nexşandî lûl û mercana. Qetayîsî ji hemî renga demê ez nîşa heval xwe te, te bi min nehêvetî bo ciwaniya tancê. Baş e bab. Tu bi xwe pêşbîr neke. Dê baş e kiça min ez tê gehiştim. Hindî min pê çêbît ez dê boteynim. Nûke dûra te hat li baba kiça min te çê divê. O bab, tu bi xwedê min divê tu bo min xwedîkeka seyr bînî. Ne wekî çi xwedîka bîtin. Demê ez berê xwe deme xwe, xwe tê de bînim her dem ya can û cehîm. Tu bi xwedê bab min re da min hasil ke. Dê çavê min rêka te bît. Bila bab. Tu bi xwedê ke ye. Min gul te bû lo baba. Ez dê pê kolê kem. Û nûke dûre te hat nastiya. Kiça min ya biçîk ya xweş divî. Bêje ka te çi divê? Bab, min di xewna xwe de guleka sor dît. Ez bawer nakim wekî wê gulê di dinyayê de hebît. Rica bab, ez hêvî dikim tu bo min wê gulê bînî. Gul û sor dît. Xatra te nasiya, ez dê wê gula sor bo te înim xweş diviya min. Her bijî, bi xereka xêrê bît bab. dibînî? Berê xwe dê çawa ne? Baş e, baş e, ez dê kirim. Da keyfa kiça min Lubabayê pê bê. Bajêrekî gelekê can e. Oh, xelkekê keyfxweş e. Hmm. Zehkê gelek can e. Stîpanî Miryanîviç, bere xwe bide wê re he. Eve ye ew tanca zêrîn, eva kiça min Gerdêlya gotiye min bo min bîne. Ma ne deme em bizivirîn Stîvanî Milyanîvîç, çimku me barê xwe hemî firot û diyarî jî hemî me kirîn. Ma ne? Ne, me hemî tişt nekirîne. Hêjta gula sor ya may. Belê ez nizanim em dê li kîrê bînîn. Bere xwe bide deryayê, masiyê difirin, sehkê û bere xwe bide verê, ronahiya ji binê avê derdikevî û neheng jî hemiyê derketî. Ev e dûmahîka dinyayê ye. Dûmahîka çi? Ev e destpêk e. Berê xwe pê bajiyê têt û em dê li ser wexera xwe bîn û em dê dûrtir çîn. Hate gemiyê rakin! Werî sîpkêşin! Bi lez sîpkêşin! Hişyar bin! Stîpan! Stîpan! Ev ez li kîrê me. Deryayê ez havit me kîrê. Ka hevalêt min. Ka gemiya min çi lê hat? Hê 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 hê! Ev e çi erdekê seyr e ez ê dibînim. Ez dê çawa derbas bim? Ne pirek û ne gemiyek. Ha? Tiştekê seyr e. Ka da biçime tê de. Ev ma kesekî li vêrê nîne. Hey hey hey! Hey hey hey! Ho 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 ho! Ho ho ho! Bersiva min bide Xudanê vî xanî. Xudanê vî xanî, Xudanê vî xanî. Xaniyekî can e, belê pasiyê birsî me. Wey babo, ev e çi ye? Ha? Ah, çi bêhna nîskeka xweş hatî. Ev kêkê dayê can in verê. Bes. Ez supasiya te dikim Xudanê xanî. Ez pir ji dil supasiya te dikim bo vê xwarina te deynayî ber min. Belê pa her eve tiştekê seyr e. Ah babo çende can e. Eve ye ew gula sor. Min tu dîtî gula sor. Te çawa şiya tu wê gula min ya sor bikî? Ya xweşdivî ye li ber dilê min. Kî got bû te tu gula min bikî? Kî got bû te? Tu nizanî ez gerek heşê gulê dikim? Tu dê mirî berî wextê xwe. Çunku te gula min kir. Tu dê mirî. Ez qet ji mirinê natirsim. Te bo çi ew gule kir? Kiça min Nasya daxwaz ji min kiribû ez guleka sor bo wê bibem. Çawa? Kiça te Nastya? Dê baş e. Ez dê te birêkime mal silametî. Ez çim te nake. Belê pa divê tu sozekê bideye min. Ger tu gihiştiye mal, tu kiçikiya xwe bo min virêkî. Tu çi dibêjî? Na! Ez neyê wisa tirsinok im. Netirse, ez çi lê nakim. Dê li vêrê jiyaneke xweş borînî. Na! Ez wê nakim. Devê te we dibêjî, belê pa dilê min we nabêjî. Dê baş e. Bila gule diyarî bît bo nastiya. Belê pa da bo te bêjim. Berî êvarê roj biçîte ava. Divêt êk bête vêrê û heger kes nehat divêt tu bi xwe bêyî. Te gulê bû û ez dênokê gustîlekê dime te. Gel te kire tibla xwe de zûtirîn wext tu dê geheye vêrê. Ho! Wehe Xudanê gemiya me, wehe Stîvanî Milyanivîç! Spasî bo Xwedê! Spas bo Xwedê! Spas bo Xwedê!